Engka siddi tau ko Penrang, Bapak. Aga jamanna? Pabbalu-balu putu mi kasi. Tapi setiap tahun dia masuk kurban sama saya. Makkeda, "Ganna moro, Oher?" Makkeda, "Upasipulung memang ina." Alhamdulillah, macoani umuru'na. Oh, magala mupa. Bahkan, iyako makkalaring nakala na lari. Bayangkan, Bapak. Salah satu memanjangkan umur adalah sedekah. Sedekah tania, jadi iyaro asengnge akkaroba, Pak. Tania batto sogi bawang. Jadi kuangka to sogi masagena, na de'na makkaroba. Iyena naseng iya ceng ko Nabitta lo malleppa ko masigi. Tapi kuangka masagena makkarobaki, nasaba iyaro karobai, Bapak, appalanna tidak bisa dihitung. Karena pahalanya kurban sangat banyak. Ya kutulleni bilangi bulu-bulunna sapingnge. Tulleni bulangi bili-bilinna, bulu-bulunna bembe'e. Tulleni tu bilangi. Onro eganna appalanna yasengnge akkaroba. Yakin dan percaya ku makkarobaki, Bapak, yakin. Malampe sunga'ta tu, malampe sunga'ta, mabela to iyaro lasae. Oleh karena itu, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qala aidan, la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, nasaba engka manekki hadir lainna onrongnge meskipun saya tadi terlambat. Saya tadi salat maghrib di Masjid Al-Ihsan dekat lampu merah. Karena petunjuk mengatakan Masjid Raya terus-terus. Jadi saya Masjid Raya ke sana, saya sampai di sana, makkedaka, "Digi gaga oto e?" Terpaksa saya selesai zikir, saya langsung putar mobil. Oh, ternyata jalan poros Enrekang, insyaallah. Alhamdulillah, Bapak Ibu, tapatekke ajeta, taseu-seui limatta, gangkanna lettuki lainna onroangnge, wedding jaji degaga kalamege appalanna pacceramae, di. Karena jauh tempatnya. Dan permohonan maaf yang kesekian kalinya, karena setiap saya diundang di tasbih, berdepatan terus dengan acara saya di Pinrang. Jadi selesai saya dari mimbar, saya langsung pulang. Karena ada acara sesudah Isya. Karena kalau saya tinggal salat Isya di sini tentu tidak sempat mungkin, Budi. Karena terus itu jalan Pinrang dengan Rappang itu sementara ada perbaikan di samping jalanan. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi rahmatan lil alamin, esso wenni yengkalinga asenna okko masigie, mabbangngi tauwe. Bahkan setiap tahun okko masigi tai Al Anzar, mungkin setiap tahun kita peringati mirajana. Setiap tahun kita peringati maulidnya, tapi belum pernah kita nampak bagaimana wajah, bagaimana rupa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma selleng malebbi engka hadir, alhamdulillah. Tanri sedding essoe, tanri sedding wettue, bulan Syawal akan meninggalkan kita semua. Kalau tidak salah, Syawal ini tinggal 3-4 hari. Jadi, mungkin di antara kita mega lettu Syawal nadi. Ya, kalau saya mungkin pas-pas nanti habis Syawal, habis juga puasa saya. Ya, na to deceng terlambat ka sempa-sempa ka jolo manre-manre bippa ko toe. Jadi, alhamdulillah, Syawal akan meninggalkan kita. Bulan Syawal sudah tinggal menghitung hari lagi. Akan memasuki bulan Sulhajji. Dan tanggal 25 bulan Sulhajji di Sulkaidah. Tanggal 25 jamaah Kabupaten Pinrang akan meninggalkan Kota Pinrang menuju Makassar. Kalau tidak, saya tidak tahu tanggal berapa. Mungkin di antara kita di sini, Bapak Ibu, engka yolli ko Puang Allah Ta'ala iya taung ini. Mungkin di antara kita juga ada yang pernah sentuh Ka'bah. Ada yang pernah memenuhi panggilan Allah. Pada yusse to Ibu di, iko loki Makka toco nasangnge gurutta atau panritae makkedae, muasang itu melo lao to de'na pole. Muasangngi maddani to de' nengka napole di. Lebbi maddani pi to polewe. Kita masih ingat di, waktu di Tanah Suci, Bapak Ibu, kita menyebutkan talbiyah di. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lah. Kita masih ingat waktu di bis dibimbing oleh para mutawif-mutawif. Ya, sekibisse Bapak Ibu menuju Jeddah ke Madinah. Kita bertalbiyah di dalam bis dengan irama yang sangat indah. Coba kita semua bertalbiyah di, untuk nasaba maddani manekki di, maddani ki seddi ko tana Makkah. Apalagi kalau kita lihat nanti jamaah haji berangkat, oh, maddani ki Bapak Ibu, maddani ki. Kita bertalbiyah semua, mudah-mudahan kita bertalbiyah di malam hari ini, Allah akan memanggil kita nantinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu. Kami rindu Baitullah-Mu. Kami rindu Madinah-Mu. Semuanya. Labbaik Allah. Labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mamuare denre talbiyata, Bapak Ibu, di antara kita ada yang teringat waktu di Tanah Suci. Terkhusus saya pribadi, kalau saya ambil talbiyah ini dalam ceramah saya, samanna seddi kasi okko ke Tanah Makkah, Masya Allah. Mudah-mudahan di antara kita semua, Bapak Ibu, bisa ini tahun kita tidak dipanggil oleh Allah, ya. Tapi insya Allah tahun depan, yakin dan percaya, kita dipanggil oleh Allah. Nah, yolli elo Tanah Makkah, Bapak Ibu, bukan cuma orang kaya. Seandainya yolli maneng to sugi lo Tanah Makkah, lo maneng to sugi e. Ya. Tapi ada di antara kita tidak ada apa-apanya, tidak ada apa-apanya, tidak ada begini, tidak ada begini. Tapi yolli ku tanah okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, saya pribadi, Bapak Ibu, sudah tiga kali ke tanah, tidak pernah ada uang sepeser pun. Jujur, Bapak Ibu, bekke telluna lokkoro kasi de'pa gaga duiku seddi rupiah. Alhamdulillah, beberapa tahun yang lalu saya dijanji oleh mantan bupatita. Ya. Mantan bupatita Rusdi Masse. Saya dijanji 2 tahun yang lalu, waktu umurnya beliau 52. Tapi sekarang nallupai kapang jancinna. Ya, ya. Engka kamaki siruntu bosse di. Tapi dengarnya kadang ke tu ustaz tajanci ko Pinrang dua. Saya dijanji sama Besti. Nukman. Nukman dulu, baru saya. Saya dulu diumumkan di ulang tahunnya di Pinrang itu hari. Makkeda Ustaz Habibi, loki umrah. Tapi nallupai kasi jancinna. Yang namanya manusia toh tidak luput dari keingat-ingatannya. Mungkin beliau sibuk, tapi sesudah saya dijanji, belum pernah saya jumpa dengan beliau. Tapi ku siruntu ka musti lo podangngi makkeda, kega janci itu. Ya. Umma sallam malebbi engka hadir. Alhamdulillah. Di bulan haji ini, Bapak Ibu, engka peristiwa besar napaturu Puang Allah Ta'ala. Na ibadah haji, ibadah umrah, degaga pamala'na sangadinna, laisa lahu jazaan illal jannah. Na iya umrah, haji ritarimai, degaga tu pamala'na, Bapak Ibu, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan di bulan haji ini ada peristiwa besar yang terjadi. Idi to de nalao ini dipigau. Iyaro pole tana marajae, iyaro to de nalao iye to ini dipigau. Aga iyaro? Narampe lalenna Quran, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tottongengngi sampajammu," alhamdulillah, pigauni sampajangnge. Yang kedua, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Tottongengngi sampajammu sibawa akkarobammu." Na benne wedding utaneki lalenna onroangnge pura maniga makkaroba. Wedding jaji seluruh di sini semua sudah pernah kurban. Ya, nah iya karobae sejarahnya yasengnge karoba, pai perlu juga kita ketahui di. Sejarahnya yang namanya kurban nasaba pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, gara-gara Nabi Ibrahim alaihissalam nangka yaseng karoba. Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam mappulo-pulo taunni sibawa benena degaga anakna. Jadi engka nangka siddi wettu pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam maggere sisebbu paddatu olo-olo, sisebbu paddatu. 1400, bayangkan deganna, Bapak Ibu. Wettunna makkaroba Nabi Ibrahim, ipodanni okko padanna tolino makkeda, "We, labu paiko ya Ibrahim. Degaga tu tau, Bapak, ya kusanyu-sanyu mui de namario." Iya. Ini lagi siruntuki sibatta nasanyu-sanyuki lolo pa idi aji. Padahal matoani. Wisseng motoro maka napelle-pelle mi. Tapi mario mutokki deh. Nabi Ibrahim makkotoro. Wettunna makkaroba Nabi Ibrahim, isanjung yokko padanna tu makkeda, "We, labu pa idi Ibrahim." Menre sipa tolinona Ibrahim. Marioi. Banggai. Aga nasang, "Iya, alhamdulillah. Bennengnge engka ji anakku. Monoji anakku gere to. Demi gaga sila." Nabi Ibrahim alaihissalam pada waktu itu degaga anakna. Jadi ipodangngi okko benena Siti Sarah. Jadi makkedai benena Nabi Ibrahim, istri pertamanya beliau Siti Sarah, "Degaga tu anak, mabbene bawanno." Jadi engka kira-kira ibu-ibu monri pura podangngi lakkenna mabbene bawanno, Bapak? Degaga. Jadi kuangka makkunrai napodangngi benena makkeda mabbene no isi suruga itu. Dan jujur, de to gaga istri itu napodangngi lakkenna mabbene no 100% ikhlas, tidak ada. Sampai saya makkedai benena mabbene no dengan catatan, iya pappilekku makkunrai. Gitu. Nah, pada waktu itu makkedani benena, bene istri pertamanya beliau, mabbene no, tapi iya pilekku makkunrai. Makkedai pangulutta Nabi Ibrahim, "Niga napale?" Nah, ditunjuk pembantunya Siti Hajar. Napubene Siti Hajar. Mappulo-pulo taung Nabi Ibrahim siba istri pertamanya tidak ada anaknya. Jadi kuangka makkunrai okko mappulo-pulo taung ni degaga anakna, suro mabbene lakketta. Siapa tahu pada Nabi Ibrahim matu. Alhamdulillah, purana mabbene Nabi Ibrahim sibawa Siti Hajar, engka anakna yaseng Ismail. Mattampu topa istri pertamanya. Nah, yaseng anakna, yakko anakna Nabi Ibrahim yaseng Ismail. Kalau anaknya Siti Sarah dengan Ibrahim, istri pertama, yaseng Ishak. Ya, seddi Ishak, seddi Ismail. Nah, wettunna na degaga anakna Ibrahim, engka paddoangenna, Bapak Ibu, ini parellu ipigau. Iyaro to degaga anakna. Maddoa terru tu Nabi Ibrahim ri paddoangenna lalenna Qurangnge narampe makkedae, "Rabbi habli minas salihin." Jadi kuangka okko Bapak Ibu degaga anakna, ya ku meloki makkoro siba lakkaitta paddoangenna iye. Iyaro tapau, ya ku naruntuki nyamang. Bapak Ibu deh, makkadaka maki, makalleng bahasana usah, tidak. Ini doanya. Ini doa Al-Mukarram gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Bapak Ibu. Nah, ini paddoangang Bapak Ibu, urampe denre iye. Dena gaga doang, ya ku ipaui na maddoangki, na tujuki nyamang na melo doangki, insya Allah tarima Puang Allah Taala parellu doatta. Ya, na mega apa tu tau? Yapa nangerrangi Puang Allah Taala yakko masussai. Ya, mapeddi atau tonganna nappa nangerrang Puang Allah Taala. Justru di sini paling bagus. Di waktu nakannana yasengnge nyameng. Okkoni tu milla doang, "Rabbi habli minas salihin." Eh Puang, arengnga kasi wija-wija saleh. Alhamdulillah, yarengngi wija-wija Nabi Ibrahim yaseng Ismail alaihissalam. Alhamdulillah. Singkat cerita, ri wettu naripi'na umuru'na Ismail maloppo-lopponi, Ipannippi Nabi Ibrahim di malam delapan. Ipannippi Nabi Ibrahim. Yakkeda ilalenna nippi Nabi Ibrahim, "Eh Ibrahim, paddupai tinjamu." Tapi dia masih ragu. Dia masih ragu. Pas malam berikutnya, ipannippisi, "Eh Ibrahim, engka tu pura mupau tinja, paddupa lalo tinja wettu maggere." Nah, nangerranni Nabi Ibrahim nippinna. Makkeda napau biasa bennengnge engka anakku, moto anakku, gere to. Ternyata nangerranni, jadi nollini Pangulutta Ismail. Napodanni, "Ana, elo ko to kugere, ana." Ya, seddi to ana turu. Ya, ana siddi-siddi topa. Iye, Mbo, insyaallah. Yollini, laoni, jokkani. Wettunna me jokka, paramissini ko Siti Hajar. Tabe, pappake anakmu pake makanjai. Engka me ulau sibawa. Pappake, jadi pake makessing. Jokkani, engka setangnge paraganda. Mappau lampu, nappanna mappau lampu setangnge, sibunala setangnge. Ya, mappau lampu ye. Aga napau, musemona lakkemu siba anakmu ro, de mabbali tongangi. De na mellau, engka melo gere anakmu to. Niga suroi? Makkeda setangnge Puang Allah Taala suroi. Bekke siaga nagoda bene, de na terpengaruh. Sampai-sampai rempa setangnge, ya mutu nangka ko pole kita na Makkah haji. Engka sama dempa, Bapak Ibu deh. Sejarahnya itu deh. Jadi ku maddempa kiro pole tana Makkah haji biasa ye. Ku maddempa kita maddempa bawang. Aga te dempa. Setangnge dempa. Ipassui maneng iro sipa-sipa majae. Jadi ku engka haji mi taunna. Na napoji mupi makko, makko, makkoe. Deh, Ibu, engkana haji. Napoji mupi sibombe-bombe. Napoji mupi mattala cerita. Alias gosip. Detu gaga pagosip okko, ge. Detu gaga di. Ku detu gaga, alhamdulillah, amang ipangke rappang. Nasaba ku mega pagosip ko daerah Al-Ansarai, mapana-pana tu masigi e. Engka gasi maggosip makkeda magi je nakkoro ninna songnge. Di, aja na mupikkiri iyaro urusanna panitia iyaro, di. Magi nakkoro songnge, di. Urusanna panitia iyaro. Di, aja na mu. Kemarin saya pernah juga gosip di masjid. Nasaba cantik ladde ni masigina, palette cerita jolo ye. Ko Penrang ye, cantik ladde ni masigina. Na okkoro kampong me ladde tore mati. Ya tore mati, na mega apa sumbanganna. Makanya ku mega tore mati, alliangi karpe je itu duimu. Alliangi karpe. Alhamdulillah, purani malli karpe seddi masigi. Apalagi Bapak ya ku tore mati na subuh-subuh na tehele, tabe. Remati ladde itu. Jadi, ya, alhamdulillah masigi ta, makanja ni, makanja mani masigi ta, ya. Sonna makanja muto. Cedde-cedde pi tambana songi makanja ladde ni. Jamaah. Alhamdulillah. Ringkas cerita, laoni maggere. Ayo dicerita maneng Ibu di, nasaba nala wettu. Laoni maggere, tapi iyaro bangkungnge de nami makkanre. Iyemo napake tau accae. De nami makkanre bangkungnge, nabbattaing ko batue, pulo dua batue. Iyemo nasangnge tauwe oli tea sope. Dara tea mitti. Di, juku tea di dara. Dara passa iselliangi wattuero, olo-olo pole suruga. Namagani kira-kira. Bennengngi Nabi Ibrahim wattuero, Bapak Ibu, mattarroi nagere anana Ismail. Manrasa mani di. Manrasaki. Niga-niga macoa ya mbasi. Ya, nigi-nigi macoa bennengngi. Makkeda iya moro macoa igere. La deceng. Nala deceng. Nala deceng wattuero, Bapak Ibu. Nabi Ibrahim siba Ismail, Ismail isele, iseddi olo-olo pole suruga. Iyaro matteru nagere, napassalama Ismail. Alhamdulillah, iya tosi tugasta idi dena lo Makka iye taungnge. Tabe di. Iya tosi tugasta idi dena lo Makka iye taungnge. Iya tosi pigau'e, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Tottongengngi sampajammu, neakkarobammu. Na ku engka mopa tau pauwi makkeda, "Ustaz, dena wajiki ka iya karoba." Ini bahasa 20 tahun yang lalu, Bapak Ibu. Iya ku engka mo cicilatta, wajib manekki makkaroba. De umatappa iya makkeda degaga cicilanna tokkoe. Ustaz, selagi engka cicilanna. Ya, ko lampu e. Tapi engka cicilang, ya engka ti passala cedde, passalaki. Nasaba ku engka mo pappawi ustaz dena wajiki ka iya karoba, ih, bahasa 20 tahun ini, Bapak Ibu. Yasangnge karoba ya ko de tulle siddi saping, macceka-cekaki. Jadi, ceka-ceka, seceka-ceka. Cari kawang. Pitu ki sibawa. Siaga lina sapingnge rekemmi. Misalnya sapi sekarang itu paling standar itu 2.300.000 satu orang. 2.500.000 siddi tau, Bapak Ibu. Yekku 2 juta 500 ipasipulung sitaung, rekeng ni siaga siesso. Naku engka mua makkeda dena wajiki ka karoba napappelo, pabaleangngi. Bapak e jolo, bapak e, munri pi ibu e, ya. Bapak e jolo. Yekku engka ke pappelo sempurna. Sempurna pelona. Desi namappelo, yesie. Yellie kota. Adi? Nah, ku engka pappelo sempurna, sempurnae siaga lina sempurnae. 30 sabbu di bukku. Na pappelona bukan rokok alang-alang, ta dua bungkus satu hari. Berarti ke dua bungkus satu hari, jamuna dua bukku jolo, sibukku mo jolo, Bapak Ibu di. 30 sabbu kali 1 bulan siaga. 900.000. Lagi ro? Cek, satu, dua. 900.000. Kalau 900.000 kali 12 bulan siaga. Nasaba cella matematikaku biasa iya. Cek satu. Berapa? 9 juta lebih. Sepuluh ratus, 10.000. 10 juta 800. Oh iya, wah, iya, makanja tu kali-kali tu monri. Sementara karobangnge Bapak Ibu, 2 mi juta setengah siulang, sitaung. Lima ki, pitu ki sibawa, sapi loppo runtu. Ya. Ya sadana Bapak Ibu, desa mate. Mate. Iya. Dek, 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 suara nangkalinga tai. Cek, satu, dua. Oh, engkana. Anno ipulu mina. Cek, satu, dua. Beh, nappa maloppo ninna. Tabe, saya ulang. Ye kuangka merasa makkeda dena wajiki karoba, idi oroane jo, oroane jo, munripi makkunrai. Idi oroanewe tasengngi aleta dena wajiki karoba, napappeloki pang HP Android ki. Yakui taungnge wadde jaji masih dimaafkan. Nasaba nappi tusse to. Tapi tahun depan wadde ni pasipulung. Nah, pappeloki di 30 sabbu lila sempurnae. Kali 1 tahun sia kira-kira. 10 juta lebbi to? Sementara karobangnge Bapak Ibu, 2 mi juta setengah ipasipulung, gannani makkaroba pitu sibawa. Ya, makkunrai aga tosi makkunrai. Itu di makkunrai bekke siaki lo pasai. Ibu, bekke siaki lo pasai, anggap dua kali satu hari ya, dua kali satu minggu. Ya kuloki pasai kira-kira ganna ke ku 100 sabbu tabawa. Oh, depa naganna, nappai ko pintuna cappu ni. Ya, Bu, deh. Na bekke 2 kilo pasar, anggaplah 200.000 satu kali pigi pasar. Berarti dalam satu minggu 400. 400 kali satu minggu. 1 juta 200. 1 juta 200 kali 1 tahun. Bah, mega pi. Depi baddana. Depi racikanna. Depi kotana. Depi ero saber-saber kuangka lettong. Tabe, iyaro ku biasa massawer, Bu, tabe di. Sering saya sampaikan ini. Iyaro biasa kuangka elektong na massawer ki na to makkelong i sawer, Bu, ai, takajajjami doita, Ibu. Iya. Joge-joge yasi na tasawer, Ibu. Takajajjami doita. Iya makanja ku massawer ki nangka pangaji na makanja batena mangaji. Ha, itu addengi sawer. Deh. Jadi kuangka makkunrai okko makkada mopi ustaz dena wajiki ka iya karoba na marepe lo pasae, maballeki, Bu. Nawajiki riki karoba. Na nigi-nigi engka sedang engka asagenangenna makkaroba. Na de na makkaroba, falan yukribannal musallin. Aga naseng Nabitta, aja musuro itu tauwe lo mallappa Idul Adha. Narekko engka asagenangenna makkaroba, na de na makkaroba. Di. Jadi parellu ta, Bapak Ibu, di. Idi mappikkirni makkukue. Engka kama dalle'ta di, parellu tapasipulung makkukue. Ya ko penra dasarna wita sapingnge, ko penra 17 juta engkana. Ya Ustaz, engka si makkutana Ustaz. Bagaimana itu kurban Ustaz? Makanja ga Ustaz iya ku to mate maneng? Ha, engka biasa makkutana ye. Ustaz, makanja ga ku makkaroba ku seddi sapi to mate maneng? Makkeda gurutta pole Sengkang, makanja je tapi makerro-kerro cedde. Magi, ya ku to mate maneng siddi saping butai. Aga battuan degaga palili'na. Jadi makanja tu nasa gurutta, iya ku ilabbirangngi tu to mate sibang makkaroba daripada to tuoe. Apalagi ku engka indo tambota okkoro, tabe Ibu deh. Ku engka indo'ta okkoro, mate toni kasi indo'ta, mate toni ambo'ta, nasibawaki okkoro makkaroba, alangkah besar pahalanya. Iko engka indo'ta tasibawang. Iyatosi ku to mate maneng tasibawang, makkedai gurutta, mabutai. Aga sabbutai, nasa gurutta, makkeda gurutta butai, degaga pallilli'na. Jadi makanja tu, engka tosi makkeda, "Ustaz, mitauka je sibawa to matewe." Ai sitaukang, na mate maneng mutokke. Na wedding jaji, wedding jaji nappaki tudang-tudangngi mengkalinga paccerama, na wedding cocok dasangi ero Ustaz Habibi di. Parellu kapang pasipulung-pulung. Iya ku makkukkue tapasipulung, de tulle pasipulungi 2,5 juta. Tapi ku to engka je, ku engka dalle'na, engka masagena, langsung je, poda bani panitiae, oki asakku. Engka to biasa, "Ustaz, pekkogi carana ku seddi sapi na seddikku mi." Ini yang namanya mubassir. Ya. Seddi sapi na celelena mi, imakkeda gurutta mubassir. Makanya, olliki tau peddi tasibuangngi, insya Allah, mabena mega pi appalanna. Umma selleng malebbi engka hadir. Oleh karena itu, hadirin, pada loni mai. Ramadan biasa labani ramalangnge, Bapak Ibu. Labani natiwi puasata. Labani natiwi taraweta. Labani natiwi passidakkata. Labani natiwi tasbeta. Labani natiwi sawalta. Ramadan akan datang, insya Allah hadir. Jaji topa nakama lino engka mupi tu ramalangnge. Tapi pertanyaan, memang Ramadan akan datang tahun depan. Tapi pertanyaanna, akankah kita hadir di tahun depan? Dan salah satu yang bisa memanjangkan umur seseorang adalah apa? Termasuk kurban. Nasaba itu makkarobaki sedekah. Nasaba makkeda metto Puang Allah Ta'ala, "In syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, utambaingekko je. Ya. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, paccallakku liwa pedina. Bahkan engka siddi tau ko Penra, Bapak. Aga jamanna pabbalu-balu putu mi kasi. Tapi setiap tahun dia masuk kurban sama saya. Makkeda, "Ganna moro, Oher." Makkeda, "Upasipulung memang ina." Alhamdulillah, macoani umuru'na. Oh, magala mupa. Bahkan, iya ku makkalereng nakala na lari. Bayangkan, Bapak, salah satu memanjangkan umur adalah sedekah. Sedekah tania, jadi iyaro asengnge akkaroba, Pak, tania batto sogi bawang. Jadi ku engka to sogi masagena, na de'na makkaroba, iyena naseng iya ceng ko Nabitta lo malleppa ko masigi. Tapi ku engka masagena makkarobaki, nasaba iyaro karobai, Bapak, appalanna tidak bisa dihitung. Karena pahalanya kurban sangat banyak. Ya kutulleni bilangi bulu-bulunna sapingnge. Tulleni bulangi bili-bilinna, bulu-bulunna bembe'e. Tulleni tu bilangi. Onro eganna appalanna yasengnge akkaroba. Yakin dan percaya ku makkarobaki, Bapak, yakin. Malampe sunga'ta, tu malampe sunga'ta, mabela to iyaro lasae. Oleh karena itu, hadirin, pada loni mai. Idi tania pi yolliki iye tongnge lo Makkae, itu si pigau'e. Makkarobaki. Ustaz, jangan ki lagi bilang tidak mampu deh. Ye ku engka, Ustaz, engka mupa cicilakku, Ustaz, deh. Ya, ye ku engka mupa cicilatta, selesaikan jo cicilatta deh. Aja tosi, to makkada pura cicil motor, malasiki. Pura cicil oto, malasiki. Justru saya ada cicilan saya. Cicilan saya dua. Satu mobil, satu motor. Tapi makkaroba mutokki. Nasaba kita yakin, nasaba mabbereki essoe, yakin naseleki Puang Allah Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum," Puang Allah Ta'ala sendiri poi, Bapak. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, utambaingekko. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, paccallakku liwa peddina. Jadi lanne masigi, Bapak Ibu, pada mappikkiri makkukue. Wedding jaji engka tabungatta je tu. Engka tabungatta. Nasaba iyaro waramparatta makkukue taroi ku bangnge. Ya ku degaga pake makkaroba, tarai jolo cedde, tarai, tarai, tarai. Nasaba yasengnge akkaroba, cilampami wettunna, Bapak Ibu, di cilampami. Oleh karena itu, hadirin, pada loni mai. Rekki umuru malampe Puang Allah Ta'ala. Jamai jama-jama linota, Bapak, nasaba lino yonroi. Lino yonroi ye. Jamai jama-jama akhiratta nasaba akhirat melo yang uju. Jamai jama-jama linota, paggalung, paddara, pabbisnis dan lain sebagainya. Jama silahkan, yang penting halal. Jama toi jama-jama akhiratta. Nasaba diissengngi makkeda, kapan kita dipanggil oleh Allah. Nasaba magi, Bapak? Ini saat ini, ko Penrang di Seko Sidrap, beberapa hari yang lalu orang antri bensin. Ya, antri Pertalite, nasaba engka kareba-kareba makkeda melo menre bensingnge. Antri maneng. Jadi pas antri, ada waktu saya ceramah di Pertamina, upedangi makkeda, "Lihat di sana, antri semua bensin," nasaba de ana pake jokka. Tidak dia antri makkeda, de nissengngi makkeda akhirat melo yang ujui. Degaga antri tama masigi e. Ku balli bebeng antri maneng, mappassadia makko, makko, makkue, tapi degaga antri tama masigi e. Umma selleng malebbi engka. Oleh karena itu, pada loni mai kita berdoa kepada Allah, Bapak Ibu. Karena waktu yang membatasi kita, nasaba tette 7 mi liwa, Bapak. Mari kita berdoa kepada Allah. Kita berdoa, mudah-mudahan saudara-saudara kita yang dipanggil oleh Allah ini tahun haji, mamuare naterima yasengnge haji mabrur. Amin. Kita yang belum dipanggil, mudah-mudahan tahun depan kita bisa dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro engka sagenanganna makkaroba, iya tong mammuare kasi yarengngi dalle masagena weddikki makkaroba. Iyaro de'pa gaga sagenanganna makkaroba, iya tong mammuare kasi yarengnga dalle kasi Puang, nangka upake makkaroba tahun depan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an mubarak wa rizqan halalan tayyiban birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb. Di masjidmu ini, ya Rabb, turunkan rahmatmu di tempat ini, ya Rabb. Jauhkan bala dan bencanamu di tempat ini, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb. Panjangkan umur kami semua ini, ya Rabb. Jangan cabut nyawa kami, ya Rabb, sebelum kami bisa menyentuh Ka'bahmu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, anak-anak kami, ya Rabb, laki-laki dan perempuan, jadikan anak-anak kami anak yang soleh dan soleha, yang bisa membanggakan kami di dunia, lebih-lebih membanggakan kami nanti di akhiratmu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa di malam hari ini, ya Rabb. Kami tidak lupa mendoakan kedua orang tua kami, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, orang tua kami, ya Rabb. Saya mohon Bapak Ibu, mari kita hadirkan sosok perempuan yang pernah melahirkan kita. Mari kita hadirkan sosok perempuan yang pernah melahirkan kita, yaitu ibu kita masing-masing. Kalau perlu di malam hari ini, mari kita sebut nama ibu kita masing-masing. Jangan malu Bapak Ibu, sebut nama ibu karena dia bukan hajjah. Jangan malu sebut nama ibu karena dia orang miskin. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb. Mari kita sebutkan nama ibu kita masing-masing, Bapak Ibu. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb, 9 bulan lamanya mengandung kami dalam perutnya, ya Rabb. Iyaro kasi indokku, Puang, wattunna jajiangnga degaga kasi peddi pada-pada peddi, tapi demi Allah, muaseng itu mapeddi indo wattutta ijajiang. Liwapi peddi'na seddie indo, narekko malopponi ana'na, makkipangkani ana'na, makkiwaramparani ana'na, sogini ana'na, sembarang mi lipodangngi tomatoae. La haula wala quwata illa billah. Seorang perempuan, ya Allah, halalkan darah ibu kami waktu melahirkan kami, ya Rabb. Hallalakanga kasi darana kasi romai indokku wattukku najajia, Puang. Hallalakang toka kasi wai susunna indokku kasi wangke wiso wattukku biccu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Selanjutnya mari kita ingat seorang ayah. Mari kita hadirkan bapak kita malam ini. Seorang ayah, bukan bapak yang melahirkan kita, bukan bapak yang melahirkan kita, tapi keringat seorang ayah. Turu pusa'na tu kasi ambo, turu pusa'na seddi bapa, dia tidak pernah mengeluh, tena makkada cakke palla bara bosi laowi kasi kantoro'na, laowi dara'na, le onro ajjamanna untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, halalkan keringat ayah kami, ya Rabb. Halalkan keringat ayah kami, ya Rabb, yang menafkahi kami di waktu masih kecil. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di antara kami di masjidmu ini, ya Rabb, yang masih mempunyai kedua orang tua, panjangkan umur orang tua kami, jangan cabut nyawa kedua orang tua kami, ya Rabb, sebelum kami bisa membahagiakannya. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, di masjidmu ini, ya Rabb, yang orang tuanya masih hidup tapi sakit, ya Rabb, bertahun-tahun berbaring di kasurnya, bertahun-tahun duduk di kursi rodanya. Di malam hari ini, ya Rabb, di masjidmu ini, ya Rabb, angkat penyakit orang tua kami, jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di antara kami di tempat ini, ya Rabb, mesti ada orang tua kami bertahun-tahun sudah meninggalkan kami, ya Rabb. Mesana mani tuli wita, Puang, potona mani tuli utangnga-tangnga, Puang. Kami rindu dengan ibu, kami rindu dengan ayah. Ya Allah, ampuni dosa kami kepada kedua orang tua kami, ya Rabb. Wattukku romai biccu, Puang, biasa ugarra-garra indo wattunna malasa. Eh, indo, eh, ambo, temesiko indo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, orang tua kami yang Engkau telah panggil, ya Rabb, lapangkan kuburannya, ya Rabb. Jadikan kuburannya raudatul jannah, taman-taman surga. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mari kepada jamaah Bapak Ibu mengirimkan surah Al-Fatihah kepada kedua orang tua kita masing-masing. Kita ikutkan juga panitia masjid yang telah, imam masjid, pegawai syariah yang telah membangun masjid ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.